No niin, tere õhtust kõigile. Alustame siis täna õhtuse webinariga ja räägime siis täna peaasjalikult just Skyway tehnoloogiast ning mul on ka siuked põnevaid uudiseid kõikidele, kes on uued ja pole veel nii-öelda eelmisel esitlusel käinud, siis täna ma näitan ka veidi pilte sellest, mida ma nägin siis ise hiljuti Araabia Ühendemiraatides käies. Nimelt siis käisin, külastasin Sarjas meie siis demonstratsiooni ja sertifitseerimiskeskust nimega innovatsioonikeskus. Ütleme, ma sõitsin sealt selles suhtes ikkagi mööda, et ma täpsustan, et ma sisse sinna kuhugile hoonetesse ei läinud, sõitmas ei käinud mudelitega küll, aga ma sõitsin kõik selle trassi pikkuse teelõigu ja tegin siis sealt ülevaateid, ehk siis 2,4 kilomeetrise trassi. Aga sellest ma kohe varsti teile ka räägin ja pilte näitan. No nii, aga minu nimi siis on Mihkel ja olen ma Tartust pärit ning Skyway investor ja siis eestkõneleja webinaride läbivi olnud siis juba enam kui no ikka juba aastad, mitu aastat. Investor siis juba enam kui 4 aastat. Ning kuna ma aktiivselt olen siis kaasa löönud kõikidesse tegemistesse ja toimetustesse, käinud erinevatel siis sündmustel, seal hulgas siis nii Valgevenes, kus on meil meie esimene sertifitseerimise demonstratsioonikeskus nimega Eco Park. Et siis ma olen käinud nii seal kui ka siis Araabias koos siis ütleme meie Araabias siis esimene kord ma käisin siis, kui me saime nii-öelda delegatsiooniga koos käisime, siis meid viidi sinna kohe näidati esimesi tugitalasid, siis veel ühtegi trassi valmis ei olnud. Täna me teame ju, et tegelikult on valmis siis 400 meetrine trass, mis on ka sertifitseeritud, samuti nagu troopiline unicar, mis on siis meie troopilise unicar, on siis mudeli nimi, mis siis on 4-istmeline luksusmasin. Et sellised siis lood. Aga jah, et need ökoparkides ja ütleme seal demonstratsiooni sertifitseerimiskeskustes käies on ikkagi selles suhtes on see ülimalt vinge sündmus, sest et me näeme reaalselt oma silmaga, kuhu me oleme siis oma aega ja raha siis panustanud, mis on need tulemid siiamaani ja mis siis hakkab olema siis ühel hetkel siis meil nii-öelda laiemas mastaabis. Et jah, väga vinge ja me oleme igal juhul õigel ajal õiges kohas. Täna veel on võimalus siis meil kõigil osa saada tehnoloogiast ja saada siis osa sellisel kujul, et saada siis investoriks, olla üks osanikest antud tehnoloogial, ehk siis ema ettevõttest ja üks kõik, kuhu kunagi tulevikus siis nii-öelda trassid paigaldatakse, sealt tulenevalt siis tulult kasumist ettevõttele. 20% siis ettevõtte jagab omakorda kõikide investorite vahel vastavalt siis aktsiate olemasolule konkreetsel investoril. No nii, aga lähmegi siis vaikselt edasi, et Skyway katsetuse sertifitseerimiskeskuses siis lõpetati tõesti teestruktuuri tõstmise etapp. Vahetult peale seda olin ma ka ise seal, jaanuari kuus siis, eelmisel kuul. Ja ma nüüd näitangi siis mõningaid pilte. Et siin siis põhimõtteliselt teekond algas, siin ma tegin läbi siis autoakna nii-öelda pildi. Et on näha põhimõtteliselt, kus see territoorium iseenest algab, et seal ongi selline nagu autoring, kui te sinna lähete. Ja siis sealt mõõda seda, kus siin autod kees lähevad, et seda mõõda me hakkasimegi sõitma. Ja võt siin see paremal olev hoone, et see on siis selle Sarja innovatsioonikeskuse peahoone. Ja seal käis ka Kersti Kaljulaid meil aasta või ütleme Expo ajal, siis kui nüüd Expo toimus. See on siis jah kuskil cirka aasta aega tagasi. Et külastasid ka ise, ka neile tutvustati tegelikult seda tehnoloogiat ja neid lahendusi, mis on hästi lahe Eesti infotehnoloogia klaster siis. Aga jah, et siin hakkas minema, nüüd järgmised saamud ongi siis, millest on ka palju juttu viimasel on olnud, et kargo ja siis reisijate veoterminal siin vasakul pool ja taga siis on konteinerite terminal, ehk siis erinevad nii-öelda jaamad,
tagumine siis konteinerite terminal, seal hakkab siis hakkavadki sõitma ütleme peamiselt merekonteinerite nii-öelda vedu hakkab seal toimuma, just need samad need suured konkreetsed merekonteinerid 40 jalased ja nelind jalga pikad ja üle 40-50 tonni kaaluvad, ehk siis tegelikult neil trassid on erinevus, et esimene trass on siis kuskil kuni 50 tonni kaaluvad siis objektid ja edasi siis alates 50 tuhandest on siis mõeldud siis tugitalad, et nad hoiaksid, jõuaksid üleval hoida sellised raskuseid. Vaat siin on siis nüüd üks pilt lähemalt ja on ka hästi näha, kuidas see esimene siis trass siin juba kulgeb. Ees meil taga on siis näha tugitalasid, et need tugitalad, mis seal taga nüüd on oluliselt tihedamini asetatud üksteise suhtes kui siis siin eespool. Ja see tulenebki sellest, et kui suurt raskust on vaja kohal nii-öelda üleval hoida. Ehk siis tegelikult, kui me räägime nüüd ka kõrgustest, siis kaivee tehnoloogiat on ju võimalik kuni 100 meetri kõrgusele tõsta. Ja tegelikult, kui me tõstame, mida kõrgemale me tõstame, seda vähem peab olema ka tugitala punkte. Ehk siis teoreetiliselt me saame ka kuni mitme kilomeetri kaugusele viia tugitalad üksteisest. Aga antud juhul, kus trass on madalal, suured raskused, siis on see kõige ökonoomsem ja mõistlikum lahendus. No võt, siin on siis nüüd näha, kuidas me siin sõidame. Ja siin ees on siis trass. Taga on meil siis kopad nii-öelda viimaseid, ühesõnaga nad tegelikult seal midagi otseti teinud, olid lihtsalt valmis sätitud, ehk siis see töö on nagu protsess on lõpule viidud, et esimene trass ja 2,4 kilomeetrit siis pikk. Ja täpselt samamoodi nagu need tugitalad, millel veel trassi külles ei ole, et on samamoodi 2,4 kilomeetrit pikk, et täitsa pikad. No võt, no nii. Ja kuidas siis hakkab välja nägema konteinerite vedud, et poos Archas asuvas katsetuskeskuses, et võt selline nagu teil siin ees on ja mis on nagu äge veel selle ja kasulik siis teada, et me saame merekonteinerid vedama hakata nii pealpidiselt kui ka allpool rippuvas siis asendis. Ehk siis topelt efektiivsus ja kui me täna võrdlemegi neid näiteks paraleelsete lahendustega, kus meil on, no ütleme, laevad on, siis on veoautod ja rongid, et siis kui nende keskmine kiirus seal kuskil eel kolme nimetatud keskmine kiirus jääb enam-vähem seal 30-40 km tunnis kogu trassi peale, no sest laevad ongi nii-öelda aeglased, rongid samuti on ise eneslikult juba küllalt ka aeglased transport ja veoautod, neil on juhtidel on kohustuslikud pausid, nad on seotud kõik need eelnevad transportid, noh välja arvatud laev, ütleme, on seotud tegelikult esimese tasandi infrastruktuuriga, rong ka vähem, aga veoautod kindlasti kõvasti. Ehk siis tegelikult on oluline nii-öelda, noh, mõistagi seda, et veoautod ja nemad on ühed suured ummikute tekitajad tihti lugu. Samuti ma usun, et kas või Tallinn-Tartu maantel olete näinud, et kõik veoauto 80 kette satub ja on vähe tihedam liiklus, siis on väga tülikas sealt möödasõitu teha. Nii et jah, et aga kõik see saab selles suhtes lahendus, et kui me läheme nüüd teisele tasandile Skyway abil, esiteks meie kiirused tõusevad seal 130-140 kilometrini tunnis ühel siis mudelil, ühel siis merekonteineril nii-öelda teoreetiliselt. Ja teispidiselt me saame kasutada mõlemat tasapinda, ehk siis pealsepidi tasapinda ja alumist. Seega topelt efektiivsus, suurem kiirus, peale mahalaadimisaeg on alla minuti ja ei ole ühtegi sellest kokkupõrkohtu või jah, esimese tasandi transportidega, no nagu auto või liiklejad või ratturid ja nii edasi. Kõik see jääb ära, ehk siis oluliselt ohutum. Aga vaatame korraga, kuidas reilse paigaldati Sarsjas neljandal trassil. Et siin on näha ka seda protsessi ennast, et see on tegelikult, ta pole kõige lihtsam protsess, ta ei ole ka midagi keerulist, et siin on vaja lihtsalt hästi läbi mõelda. Kõigepealt need trassid viia täies pikkuses ulatuses kuni lõpuni välja, ühendada oma vahelise järel, hakatakse neid tasapisi järgjärgult tõstma süsteemselt. Et siin on näha, kuidas kraanad toimetavad, mehed siin sätivad asju paika, sõlmpunktid, kuidas siin on, et tegelikult on tugeva konstruktsioonid kõik ja niimoodi järgjärgult siis liigutakse üles poole.
Ja mis on hea uudis, et neljandas katseraja vahetoel toimus samuti edukas sertifitseerimine juba. Ja sertifitseerimine iseenest ongi on väga oluline protsess, sest et see annab nii turvatunnet kui ka kindlust nii ehitajale endale, ütleme, kui no, nii-öelda siis teenused pakkujale või toote arendajale, et tehakse kõik õigesti, vastatakse kõikidele standarditele, nõuetele ja samuti siis see läbi antakse kindlust ka tegelikult tellijale või ütleme potentsiaalsele kliendile. Sellepärast on olulised need nüansid. Nii, vaatame edasi. Jõuamegi nüüd teise osa juurde. Ja algab see siis pealkirjaga tele tulemast uude ajastusse. Ja tõesti Skype on 21. sajandi tehnoloogia. Tänapäeval kõik, esiteks me oleme enam kui 10 aastat ees kõikidest võimalikest konkurentidest, kes midagi analoogselt püüavad saavutada. Ja teiseks on väga raske või väga väike tõenäosus, et nad nii efektiivsed ja ökonoomsed tehnoloogiad suudavadki nüüd see välja töötada. Sest esiteks on ridamisi tehnoloogilise aspekte patenteeritud, kaitstud, mida on ka näiteks Siemens inimesed püüdnud osta, aga ei ole neile loomulikult seda müüdud. Igal juhul me oleme 21. sajandi tehnoloogia, me oleme täielikult 100%-liselt elektri peal toimiv tehnoloogia, ehk siis meil on oma ratasmootorid, mis meid edasi veavad, oma akud ja liigume absoluutselt selles suunas, kuhu nii-öelda maailm on hetkel ka minemas. Ja nagu tuhat pilt ütleb rohkem kui 1000 sõna, et siin on kõik üks illustreeriv pilt sellest, kuidas see kahetasandiline transport välja näeb. Ma mõtlen selles suhtes, et esiteks me oleme teisel tasandil, ehk siis kõrgemal maapinnast, all saabki olla lumi või muru või teed või autoteed, ükskõik mis infrastruktuur saab tegelikult alla endiselt jääda püsima. Me võime teoreetiliselt ka minna üle metsade. Loomulikult, mida kõrgemale minna, seda kulukam kogu protsess on, aga see variant on alati olemas. Aga no näiteks siin seda pilti vaadates. Esimesel siis tasapinnel, ehk siis üleval pool pealispidiselt saab sõita näiteks kiire ekspressliin, mis sõidab ühes punktis teise ja kuni 500 km tunnis teeb võibolla ühe peatuse kogu näiteks 500 km peale. Ehk siis on selline kiirliin ja siis all samal ajal saavad sõita need mudelid, mis siis on kuni 150 km tunnis, ehk siis peamiselt nende linnatransport. Ja nemad siis teevad mitmeid peatuseid, sest nii või naa, kui meil on palju peatusi tihedalt tee peal, siis ega me üle 150 km on igal juhul piisav kiirus. Aga vaatamegi siis, miks Skyway? Et eks me näeme, palju me täna jõuame punkte üle vaadata. Ma usun, et me jõuame kõik 7 punkti, mis ma olen siia välja toonud, kenasti ka läbi vaadata. Ja esimene punkt ongi innovatsioon. Eks midagi sellist pole mitte kunagi keegi varem valmis teinud. Loomulikult kõik materjalid, asjad iseenesest metallilised, kõik need on eksisteerinud siin maamuna peal juba pikalt. Küll aga sellise kooslusega midagi sellist kokku panna, seda ei ole tehtud. Ja see kõik on ka patenteeritud Skyway poolt. Ja Skyway poolt siis on ühesõnaga tehtud siis omalt poolt kõik see omandi kindlustamine ja nii edasi. Ehk siis ja seda kõike on võimalik ka tutvuda kodulehel isiklikus veebikabinetis. Ehk siis kui te logite sisse oma isikliku veebikabineti, siis te saate minna sinna ja näete kohe, kus ühesõnaga saate tutvuda kõikide dokumentide majalike andmetega, samuti uudistega läbi ajaloo, ütleme viimased 4-5 aastat on võimalik seda järgi vaadata, et millal midagi toimus. Et tegelikult hästi hea tööriist on siis meie enda isiklik veebikabinet. Ja samamoodi on võimalik ka läbi veebikabineti teostada ka siis investeeringuid. Nii, vaatame järgmist pilti. See on siis tehtud Valgevenes, Ekotehnopargis, mis on siis meie nii-öelda esimene sertifitseerimis ja demonstreerimiskeskus, kus ma olen ka ise käinud ja seal demonstreeriti siis junibussi. Eks tegelikult seal on üle 7 erineva raja olemas juba või trassi ütleme ja üle 7 erineva mudeli, mis on juba kõik sertifitseeritud samuti. Ja pidevalt siis töös, et näiteks kas või vaadatagi siin nüüd seda EcoFest sündmust,
mis toimus siis viimati 2019 aastamil ja toimuski see siis Valgevenes Minski lähistel Marina Gorkas Eko Tehnopargis meil ja siin on nagu näha hästi palju suurt ampluaad. No esiteks juba selja taga, mis nüüd pildist välja jääb paremal pool, seal asub siis ülikiire trass ja see, mis te just nägite eelmisel slaidil ja siin ees nüüd näete praegu kahte trassi, tegelikult taga on veel üks trass ja tänaseks on siis lisandunud veel erinevaid trasse. Aga ühesõnaga mina sain ka katsetada ja proovida sõita siis selle sama unikaariga, seal 12 meetri kõrgusel, kuskil 12-15 meetrit oli see ja tõesti väga vinge kogemus. Sujuv kiirendus, müradas oli madal, vaade suurepärane, ehk siis see vaate poolest juba on tegelikult mega mõelda, et me kunagi liiklemegi näiteks Tartus Tallinnasse või veel pikemaid vahemaid, me saame olla teisel tasandil, me näeme kõik, mis ümber toimub. Selles suhtes on see äge ja hoides siis veel kõiki kulusid ka kokku see juures. Vaatame veel innovatsiooni poolest, mis siin siis erilist on. Nii-öelda tehniliselt ta näeb sarnane välja sillaga, ehk siis on selline raudferm, ehk siis nii-öelda ütleme, et meie puhul siis metall nii-öelda trassis või konstruktsiooni osa rõõbas, mille sees siis on eelpingestatud tross rõõpad, sellised vihud, nagu te ka siit näete ja see kõik omakorda on täidetud siis sellise spetsiaalse täidisega. Lisaks on tegelikult võimalik läbi, enne kui me täidame selle sellise spetsiaalse täidisega, filleriga nii-öelda, on võimalik siin sealt kaudu vedada ka läbi kõride, siis plastikkõride, näiteks elektriühendused, internetikaabel, kiire internet siis ja mis iganes muud kommunikatsiooni ja side kaablid oleks vaja siis Google näiteks vedada, et ka seda on võimalik trassiga teha. Trassi nii-öelda kasutada selle tarvis. Ja no loomulikult eesmärk on ju saada 100% ise toimivaks süsteemiks, ehk siis kindlasti soojemates kliimades see õnnestub lihtsamini, sest et meil on näiteks võimalik ju kasutada päikesepaneele, mida mõeldakse samuti integreerida ühel hetkel nii mudelitele endale, et mudelid ise hakkaksid tootma liikudes kui ka siis trassile ja teispidi ka siis lisaks tuulevoogeneraatorid, mis samuti siis energiat saavad siis koguda ja toimetada. Nii, ökoloogia. Pilti me oleme juba näinud, et liigume siis edasi. Et no, tänapäeva suur temaatika. Üle palju inimesi, elujärjed on head, toodetakse palju tarbimisühiskonnad, ehk siis igal autohil on load, aga omakorda see tekitab väga-väga palju probleeme. Ja ka arenenud linnades, kus tegelikult on ju kogu infrastruktuur esimesel tasandil suurepäraselt välja juba töötatud, on olemas kõik võimalikult trammid, bussid, metrood, maalune transport siis rongid, autodest rääkimatagi, rattad, tõukerattad, elektrilised, seadmed kõik, aga endiselt me näeme teatud aegadel igal päeval, praktiliselt igal päeval selliseid vaateid, nagu siin paremal all pildil on, eks tekivad liiklusummikud ja lihtsalt enam ei ole kuhugile minna, sest meil ei ole võimalik nii-öelda vanu maju või midagi sealt maha lammutada, et ehitada teid laiemaks. Samuti maal me juba oleme nii-öelda metroode näol jõudnud. Ehk siis järgmine loogiline samm ongi tegelikult liikuda edasi teisele tasandile. Ja siin on ka veel üks silmekas näide selles, kuidas Jaapanis näiteks toimub elukorraldus transporti siis jaamades, kus siis on sellised mütsidega mehed, keda kutsutakse pusheriteks, on ilusti kingades siin ülikonnas, aga nende ülesanne on siis lükata viimased inimesed rongi peale või metroo peale, et nad siis mahuksid ära. Vaat sellised inimesed on siis palgatud Jaapanis. Et see probleem on aktuaalne ja kuna Skyvel on jällegi võimalik, kui me räägime nüüd sellisest minimaalsest ajakulust, siis on võimalik iga 3 sekundi tagant uus mudel jaamast väljuma suunata. No loomulikult meil tuleb arvestada inimeste pealemineku aja ja mahamineku ajaga, aga teoreetiliselt on niimoodi, et meil on võimalik, ütleme siis näiteks 30 sekundit kulub selleks aega, iga 30 sekundi tagant väljub jaamast uus mudel. Ehk siis inimest oota aeg jääb 30 sekundit kuni 1 minut. Täna kuskil 5, 3 kuni 5, 7 minuti, 10 minuti asemel.
Ja kuidas seda teha saab Skyway ongi see, et meil on sellised depojaamad, kuhu inimesed ise ei satu, aga kus siis pargivad parasjagu või on hoolduses või laevad, siis Skyway mudelid ning kui tuleb tipptund, ehk siis nõudepõhine transport on see sõna ja kui tuleb siis tipptunni aeg, kus inimesi on näha, sensorid mõõdavad, et inimeste arv kasvab, siis vastavalt sellele tuleb ka sealt depoost nii palju lisa masinaid, nii palju mudeleid põhitrassile inimesi teenindama, kui palju on siis vaja. Ja täpselt samamoodi, kui ühel hetkel see tipptund mõõdas on, siis jälle tulevad sealt siis trassi pealt need teenindajad, vabandust, mudelid siis uuesti teenindusse. Noh, kas siis ongi hooldus või laadima või siis lihtsalt puhkama. Nii-öelda piltlikult. No ja loomulikult CO2 otsene emissioon õhku. See me liigume sinna suunast täna maailmas, et seda vähendada otsest CO2 õhku paiskamist. Ehk sellepärast ongi elektrimootorid uus nii-öelda trendikas sõna ja trendi üle üldse elektriautod. Et siit tulenevad siis ka Skyway on juba sellega arvestanud ja on 100% elektri peal toimiv süsteem. Mis veel teeb soodsaks ökonoomseks ökoloogiliseks meie mudetranspordi vahendi on see, et meie mudelid on nii voolujoonelised juba, et nad lõikavad põhimõtteliselt ideaalselt tuult ja sellega vähendavad siis tuuletakistust. Samuti puudub ekraani effekt, nii nagu seda on autodel. Screen effektiks kutsutakse seda, ehk siis kui auto sõidab asfalt teekatte peal ja tuul tuleb, siis tekib sinna tuuletakistus nii-öelda auto alla ja asfaldi auto põhja ja siis asfaldi pinna ütleme vahele tekib seal tuuli pääse sealt läbi, tekib tuuletakistus ja see omakorda suurendab siis nii-öelda energiatarbimist, no ütleme siis kütusetarbimist. Skype puhul see puudub, siis ma asume teisel tasandil, tuul pääseb ilusti läbi ja siit tulenevalt ka peaaegu 10 korda on siis tuuletakistus väiksem. Ehk siis energiakulu ka madalam. No ja ökoloogiast rääkides, mis me täna teeme, et näiteks uusi rongiteid ehitada, võrreldes siis Skyway lahendusega, et kui me täna peame uut rongiteed, siis kõigepealt terves mahus tuleb rongitee tühjaks teha, kõik kest ära puhastada, metsad majad, kõik võimalikud takistused, seejärel kusagil 7 meetrit sügavusse kaevata, et täita see spetsiaalse täidisega, et sealt tulevad ka karjäärid metsade taga, kus siis võetakse see materjal ja täidetakse siis see pinnas ning seejärel alles saab laduda sinna peale siis relsid, millel siis hakkab rong sõitma või noh, ütleme rööpad. Ja no muidugi Skandinaavias ja Euroopas, Kesk-Euroopas ja niimoodi, kus on mägised maad, seal on ka üks noh, miljardi sektor on nii-öelda mägede õhkamine, kus siis põhimõtteliselt õhataksegi siis mägesid, kehitatakse raudteed läbi kaljude. Tohutu ressursi kulu küll aga Skyway'ga. Teoreetiliselt me saame üle mägede minna, me saame linnu lennut liigelda kuni 100 meetri kõrgusel ja metsapal kasvada, pole vaja meeletult sügavusse kaevata tervet rada, vaid on vaja teha ainult tugevad siis ütleme tugitalade asukohad, mis võivad samuti sõltuvalt kõrgusest seal alates paari 300 meetris kuni mitme kilometri kaugusele üksteise suhtes asetseda. Ehk siis tegelikult üle 10 korra rohkem maapinda jääb siis alles. Ja jõed, järved, veekogud, need samuti tegelikult takistuseks ei ole. Ja peatselt, et me peaksime ka nägema siis Valgevenes esimest nii-öelda kommertstrassi, mille siis Junitski kunagi ka lubas, et pange tähele, et esimene kommertstrassi tuleb mitte Araabiasse või Euroopasse või kuhugile, vaid tulebki siia sama Valgevenesse nende enda sertifitseerimise demonstreerimiskeskuse lähistele, kus ongi siuke järvekene pisikene ja sellest üle nad siis teevadki siukse atraktsiooni või trassi ja mis siis hakkab maksma, et inimesed saaksid seda kasutada. Täitsa põnev. No nii, tõne loksu vett vahepeal. Et turvalisus. No üle 90% tegelikult turvalisust, nii-öelda kasvavad turvalisust tänu Skyway kasutusel võtule, tuleneb just sellest, et me asume teisel tasandil. Sest et meil puuduvad takistused esimese tasandi transpordi süsteemidega
ja nii-öelda põrkoht puudub, ehk siis me ei saa teha liiklusõnnetust kusagil. Ja see ongi peamine, mis tegelikult täna kõige rohkem turvalisust nii-öelda, ütleme, kõige vähem turvalisem on meil üleüldse ühiskonnas, et just need liiklusõnnetused, mis tekivad. Aga mis veel turvaliseks teeb Skyway enda nagu mudelit nüüd vaadates või seadmeid, et ongi see, et meil on esiteks oma mootorrattad, mis siis sõidavad ja veavad edasi meid trassil, ehk siis teatud tehnoloogiate puhul, nagu näiteks kõisraute puhul liigub trass ise ja mudelid püsivad ühe koha peal kindlalt paigas, aga siin liiguvad siis kõik mudelid ise trassi peal, ehk siis trass püsib paigal. Ja loomulikult on siis ka nii-öelda derailment system, ehk siis see, mis hoiab meid trassi enda küljes kinni, ehk siis me oleme nagu ämblik põhimõtteliselt, isegi kui tagur pidi keerata, siis kuhugi ära mudel ei kuku trassi pealt. Siin on ka mõned illustreerivad pildid. Lisaks on siis meil automatiseeritud intelligentne süsteem, integreeritud siis kõikidesse mudelitesse, ehk siis me pidevalt jälgime, võitame saame tagasisidet, reaalajas läbi siis tehisintellekti ümbruskonnast 360 graadi seest samuti, ehk siis kui mingi hädaoht peaks olema, takistus tee peal ees, koheselt antakse sellest märku, koheselt reageerib, ehk siis luuakse selline, ütleme, on juba suuresti loodud ja arendatakse siis pidevalt sellist automatiseeritud süsteemi. Kui nüüd midagi peaks aga mudeliga juhtuma, olles seal näiteks 50 meetri kõrgusel või 20 meetri kõrgusel, ratas mootoriga midagi juhtub või akudega midagi juhtub. Siis tegelikult, nagu ma enne mainisin, et meil ühel samal trassil liigub tegelikult palju samasuguseid mudeleid, mis siis teenindavad vastavalt vajadusele. Olgu see kas siis näiteks minuti pärast jõuab kohale, võibolla jõuab 20 minuti pärast, võibolla 10 minuti pärast. Igal juhul, kui ta kohale jõuab see mudel, mis toimib kenasti, siis neil ees ja taga on sellised elementid, nagu te näete, ninas ja sabas, mis siis kattuvad üksteisega. Ja nad saavad siis kas lükata või tõmmata siis nii-öelda katkist frikki läinud siis mudelit kas teenindusse või peatusesse. Et ja kui nüüd see variant ka ei toimi või on mis iganes põhjusel läheb näiteks väga kaua aega või ongi ühel trassil näiteks üks mudel parasjagu toimimas, et võtab võibolla pool päeva aega, et jõuda kohale, siis tegelikult variant on ka see, et igas seadmes jällegi on istmed tall, sellised, ma ei tea, ühte järgmist pilti, on istmed all sellised süsteemid, ehk siis ühesõnaga traksid, mis tuleb ümber keha panna. See on selline seade, mis käib lakke konksu külge kenasti ja sellega saab siis ennast lasta kõige abil maapinnale. Ja demonstreeriski seda see sama mees, keda ta praegu näete siin pildi peal ja väga edukalt, ehk siis ta lõpus veel tõmbab pingule ennast, see masin, ja ei lase nagu nii-öelda potsatada kohe kõvasti vastu maad, vaid kohe kojab sellist pinget, ehk siis me vaikselt sujuvalt kulgema alla. Et selle kohta on video ka, et seda on võimalik teil täitsa näha jälle isiklikust veebikabinetis saate üles otsida ja siis näete. No et kui turvalisusest rääkida, et siis võrrelda tänapäevaste näiteks lõunamaa variantidega, no ma usun, et me oleme kindlasti oluliselt turvalisema transportivahendi leidnud siin nimega Skyway. Siis neljas punkt, meil on oma mudelid ja tooted, ehk siis meil on reaalsed mudelid ja tooted, mitte ei ole kuskil piltide peal need ainult, nii-öelda nagu praegu siin ma näitan teile, aga need on ka päriselt kõik välja töötatud, enamus on sertifitseeritud Valgevenes, nüüd ka jõudumööda Araabia Ühendemiraatides, ehk siis tegelikult on väga lai ampluaa erinevaid mudeleid. Et olen ka ise neid näinud siin, olen ka siin pildil all paremal, kui käisime Ecofestil, ehk siis siit on näha kenasti, kuidas ühesõnaga erinevad mudeleid ja võt seal vasakul üleval demonstreeritigi seda, et kui midagi peaks juhtuma eks ühe mudeliga, kuidas siis käib see nii-öelda külge kinnitumine ja kas siis emba kumba lükkamine või tõmbamine. No ja lisaks inimeste veol on ju siis tegelikult kaubavedu, mis on tegelikult üks ütleme suurimaid ettevõttele kasumi teenimise valdkondi, ehk siis just nimelt kaubavedu on üldiselt väga kasumlik, ehk siis see peab olema. Ja siin kohal me oleme jälle arendamas siis midagi väga vägevat selles suhtes, et merekonteinerid paraleelselt nii pealispidiselt kui ka all rippuvas asendis sellistel kiirustel üle 100 kilometri tunnis ja no, selles suhtes on see ikkagi vägev. Siin on ka siis üks suurem pilt.
Viies punkt on siis see, et meil on nõudlus täna Skyverel igal pool. Nüüd ütles ka Juniski ise, doktor Anatoli Juniski, kes on siis selle tehnoloogia looja, et võtke välja gloobus, pange silmad kinni, gloobus keerlema, asetage näpp kusagile, et võt, täpselt seal on ikkagi Skyveid vaja. Ja nii ongi, et me alustasime ju Valgevenest, oleme jõudnud Arabiasse ja tegelikult täna kümnetes erinevates riikides käivad läbirääkimised, on lepinguid sõlmitud, aga kõigest sellest me kuuleme siis, kui asi on juba sinnamaani jõudnud, kus ei ole enam taganemisteed mitte kellegil. Ehk siis seda hoitakse väga salaja ja paljust me võibolla ei kuulegi enne, kui trass on lõpuks valmis. Et see kõik sõltub lepingute sisust, aga nii on meile kinnitatud nii juhatuse poolt kui Nitski poolt. Et kes ei ole veel näinud, et soovitan vaadata aasta lõpu videot, mis siin mõned nädalad tagasi välja tuli, et sealt saate ka jälle päris head tagasi side hetke olukorrast. Ja kuues punkt on siis see, et meil on üle 600 töötaja, et tõesti, et selline väga projekt ellu viia, sertifitseerimisi teha, mudeleid toota, trasse luua ja nii edasi, selleks on vaja suurt meeskonda. Täna on üle 600 inimese siis töötamas, paadunud fanaatikud, spetsialistid, haritlased, Ja tehakse vägevat tööd mitmes erinevas riigis. Ja no, kõiks olulisemaid punkte muidugi on kasumlikkus, et kui me nüüd võrdlemegi siin, see on küll meil ütleme paari aasta tagune võrdlus, et arvestades inflatsiooni, siis need numbrid võivad olla natuke kõrgemad, aga no, enam võrdselt igal juhul, et me saame siit seal ülevaate, suhtarvulise ülevaate, ehk siis Skyve puhul me näemegi juba, et on alates siis hüperlubis maaglevi kuni monoreilili välja, et on 10 ja rohkem korda soodsam kilometri maksumus siis, et kuskil trammiga jääb enam-vähem ühte kanti, trammi tee ütleme ehitusega ja ütleme jah, et Eestis et see kõik sõltub, kas on lamemaa nii-öelda või tasanemaa tähendab või on mäestikud, kui kõrgele trastuu, et selles suhtes hästi palju sõltub erinevates aspektidest, aga suures pildis ta jääb soodsamaks, teda on soodsam ülaloida, teda on soodsam kasutada. Ta on kiire, efektiivne ja ökoloogiline ning innovaatiline loomulikult, ehk siis tegelikult on hästi palju komplekseid siukseid lähenemisi ja kes veel soovib muidugi infot, siis olen tegin kunagi ka ühe paarikümne 24 leheküljelise oli 24 lehekülge uurimustöö ülikoolis, mille kaitsesin indel A ja võrdlesingi just Skyveid erinevate süsteemidega. Ehk siis kui kellegi on huvi, saate internetis seda otsida minu nime ja uurimustöö märksõnade abil. Ja ma tean, et ka Telegramis postitati seda. Nii ja lõpetuseks Dalai Lama, kes on siis õnnistamas Skyveid, et mõned aastat tagasi käis Junitski ka siis Dalai Lama residentsis, rääkis talle ka seal ideed ja tutvustas ja Dalai Lama ütles, et vau, et see saab olema sul kindlasti väga keeruline teekond, kuid lõpuks sul kõik õnnestub ja maailmal on väga vaja su tehnoloogiat, et need olid siis Dalai Lama sõnad, sidus veel sükse punase paela ümber Junitski käe ütles, et see peab siin kaitsema, et ta oli igastas väga innustatud ja andis siis oma nii-öelda pühaliku kaitse ja siis toetuse. Võt, aga tänaseks ongi siis meil kõik. Et järgmine webinar toimub 14. märtsil kell 6. Skyve tehnoloogia esitlus ja uued uudised on siis päevakorras. Siis vaatame jälle, mis meil on vahepeal toimunud. Räägime siis tehnoloogiast. Püüan tuua veel uusi põnevaid slaide, et te saaksite siis kõik siis tutvuda uudistega. Annen kuule. Jah, oot. Aga kas on küsimusi? Et äkki on kellegi mõni küsimus vahepeal tekinud, et siis saaks arutada. Vaatan kohe, kas... ma pean siit ise ka vaatama. Olav küsib, millal Ecofest toimub? Jaa, Ecofest viimati toimus muidugi 2019, kuid järgmine Ecofest siis toimub suure tänusega sellel aastal, aga Araabia on Emiraatides ja sellest lubate siis teada anda meie isiklike veebikabinetide vahendusel. Ehk siis nii kui see tuleb, ma muidugi räägin sellest ka webinaril, aga hoidke silma peal siis ka uudiste pool. Jaa, väga hea küsimus. Kas kellegi on veel küsimusi? Okei, hetkel ei ole. Igal juhul suur tänu veelkord kõikidele tulemast. Soovin teile ainult edu, tervist ja siis peatselt juba kuuleme taas.
Ilusat õhtu jätku.